Benim Mutfağım. Yabancı bir gelinden tarif almak istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Bugün Anya'nın mutfağında sizlerle beraber çok güzel bir tatlı yapacağız. Pavlova. Pavlova böyle bembeyaz, dışı çıtır beze, içi de yumuşacık marshmallow olan mükemmel bir tatlıdır. Ben çok severim. Ve yapılışını da ne kadar zor gözükse de ben eskiden çok korkardım hep pavlova yapmayı. Ama sonradan çok güzel, tam tutan, tam kıvamında bir tarif buldum ve sizinle paylaşmak istiyorum. Artık herkes evinde pavlova yapabilecek. Sayemizde. O zaman uzatmadan da yapılışına geçebiliriz. Şimdi pavlova yapılışına geçiyoruz. Böyle bir çırpma kabı aldım. İçinin çok kuru, kupkuru olması gerekiyor. Hiçbir damla su ya da nemlik olmaması gerekiyor. Buna dikkat edelim. Şimdi burada 4 yumurta beyazı var. 4 yumurta beyazı oda sıcaklığında. Buna da çok dikkat edelim. Üzerine burada bir paket vanilin var. Onu boşalttım. Ve bu yumurta ile vanilini çırpmaya başlıyorum. Mikserin çırpıcıları da kuru olması gerekiyor. Bu çok önemli. Çırpmaya başlıyorum. Şimdi bakın yumurtaları vanilinle birazcık çırptım. Böyle köpük köpük olunca artık şekerimizi eklemeye azar azar şekeri ekleyeceğiz. Burada 125 gram şekerim var. Böyle hepsini birden eklemeyeceğiz. Hem çırpacağız hem yavaş yavaş şekerimizi eklememiz gerekiyor. Şimdi ben bütün şekerimi ekledim. 3-4 dakika bunu çırpacağım. Şeker eriyene kadar. Ondan sonra diğer işlemi geçeceğiz. Şimdi bakın böyle beyaz bir köpük oldu. Şöyle alıyorum. 2 parmağım arasında şeker hissedilmiyor. Artık şeker tamamen erimiş. Bundan sonra şimdi burada benim 125 gram pudra şekerim var. Pudra şekeri ekleyeceğim. Şöyle yavaş yavaş yine aynı şekilde. Ve bu esnada da yine mikseri durdurmadan ben durdurdum ki söyleyeceğim. Burada bir dolu yemek kaşığı nişastam var. Onu da ekliyorum üzerine. Şimdi pudra şekeri ve nişastayı da ekledikten sonra ben bu karışımı yaklaşık 5 dakika 7 dakika kadar böyle çırpacağım. Ki bayağı böyle koyu bir kıvam alana kadar. Şimdi bakın ben 7 dakika çırptım. Bu kıvama geldi karışımım. Şimdi son olarak şöyle birkaç damla limon suyu ve tekrardan 1 dakika kadar çırpacağım. Evet, bakın kıvam bu. Artık pavlovayı tepsiye geçirebiliriz. Şimdi ben pavlovamı böyle sıkma torbasıyla hazırlamak istiyorum. Ama sıkma torbanız yoksa ben torbasız olan bir tekniği de göstereceğim. Şöyle kremamızı torbaya dolduralım. Evet, şimdi sıkabiliriz. Böyle tepsime yağlı kağıt sürdüm. Bu şekilde kremamızı sıkalım. Böyle içinde hafif bir çukur kalmasını istiyorum ki ben sonra içine dolgu yapacağım. O yüzden içini hafif çukur bırakıyorum. Şu şekilde. Şimdi ben 5 tanesini sıktım. Bir de şöyle spatula yardımıyla yapmak istiyorum. Sıkma torbası olmayan için böyle bırakalım. Ondan sonra da kenarlarını toparlayacağız. Böyle çok düzgün bir şekilde yapmaya da çalışmayın. Çünkü onlar fırına girince böyle etrafı da toparlanıyor. Düz bir şekilde oluyor.
Minik pastacıklar şekline geliyorlar. Şöyle etrafını da hafif toparlıyoruz. Ve bunun da böyle ortasını hafif bastırarak açalım böyle. Hatta ben bunları böyle tatlı kaşık yardımıyla yapacağım. Ortalarını şöyle şu şekilde. Demek istediğim buydu. Ortası hafif çukur olsun ki içine dolgu yapabilirim. Şimdi hazırladım. Şunların da aralarını açmak istiyorum. Şimdi ben fırınımı önceden pavlovalarımı daha bezelerimi hazırlamaya başladığımda fırınımı 150 dereceye açtım. Isındı fırınım. Şimdi artık tepsimi fırına alacağım. Şimdi ben hazırladığım bezelerimi fırına atıyorum. Fırını önceden 150 dereceye ayarlamıştım. Fanlı ayarda veya alt üstte pişirebilirsiniz. Fırına attığım anda dereceyi 80'e çekiyorum. 80 derecede pişecekler ve tam 1,5 saat fırında kalacak. 1,5 saat sonra fırını kapatıyoruz. Ama bezelerimizi yine dışarı çıkarmıyoruz. Fırında 1 saat daha kalacaklar. Toplam 2,5 saat fırında kalıyorlar. Evet bakın benim marshmallowlarım hazır. Dediğim gibi fırında 1,5 saat 80 derecede kaldılar. Ondan sonra da 1 saat kapalı fırında kaldılar ve kurudular çok güzel. Bakın üstü kuru ama içini göstermek istiyorum size. Söylemek istediğim bu. Bakın içi yumuşak marshmallow. Ve üstü de kıtır. Kıvam olması gereken gibi oldu. Dediğim gibi tarifim tuttu. Şimdi süsleyelim ve sunuma geçelim. Süslemesi için ben krem şantiyi kullanacağım bu tarifte. Burada 200 ml soğuk sütüm var. Üzerine 2 paket krem şantiyi boşaltıyorum. Ve iyice çırpacağım. Pavlova'yı süslemek için farklı krema da kullanabilirsiniz. Ya illa krem şanti olacak diye bir şey yok. Pastacı kremada da olur. Ben krem şantiyi kullanmak istedim daha hafif olması için. Kremam hazır gördüğünüz gibi. Sıkma poşetine doldurup süsleyeceğiz. Şimdi süslemeye geçelim. Ben Pavlova'nın içine çilek reçeli kullanacağım. Çilek reçeli kullanacağım. Bir de hafif ekşilik katması için şöyle birkaç tane nar tanesi içine. Üzerine çilek. Ve şimdi üzerine kremayı sıkalım. Evet. Şimdi üzerine şöyle birkaç tane nar tanesi. Şöyle farklı renklerde süs. Hafif renk katmak için kuru meyve şekerlemesi eklemek istiyorum. Evet. Bu kadar. Pavlova tarifim bu kadar. Çok güzel görünüyorlar. Her masaya böyle renk katacak, süsleyecek tipte bir tatlıdır. Afiyet olsun. Evet, bugünkü Pavlova tarifim de bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım verdiğim bilgiler sizin için faydalı olmuştur. Umarım püf noktalarımı da kullanıp evinizde muhteşem Pavlovalarınızı yaparsınız ve misafirlerinize havanızı da atarsınız. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer videolarımı da izlemek için kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Bildirim butonunu da açarsanız öylece hiçbir videomu kaçırmamış olursunuz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Güle güle.